Puilano jotono no sanja kaham. Puilano ang chini joto candidate rokno kha kaham yapharo, chini Tipra Mothani joto candidate rokno, phainai chini 12 tarik election o nongni je election result jotono kaham huge margin bai kwplai wngnani bagwi ang surimung narwknai. Tei chini bubagrano belai kheno hambai rio, ano aswk khe samung tangnani jora rimani bagwi. Chwng saimano chini bubagrani bisingtwi kwbangma chwng leader rok swnamjak kha. Chini youth leader wngthung, kwbangma chini okra leader wngthung, je jagao chwng sogwina tongmani ya, a jagao chwng sogwi kha, abo bebak chini bubagrani bisingtwi. Aboni bagwi ang tini chini o kwtal kwtal joto chini taklai candidate wngnairokno bono belai belai kheno kha kaham yapharo. Tei teisa chini repeat khainairokno bo ang bono kha kaham yapharo. Specially ang chini Ramchandra Ghat ni chini candidate no bo ang bono bo haino hai kha kaham yapharo. Tini omo hai khe chwng chini bubagrani bisingtwi chwng chini youth rokno chwng jora rimani bagwi chwng bubagrano belai belai kheno hambai. Tei chini bubagrani jeta aim and object, bini dreams tongmano fulfill khaina bagwi ang always logi tongo. Ang puilano chini Ramchandra Ghat ni joto lukurokno ang norokno belai belai kheno hambai rinai. Tang hwnkhe norok ano 5 years norok ano aswk khe hamjagwi logi rikha. Norok ano poito chawi norok ano leader swnamkha. Norokno ang belai belai kheno hambai rio. Tei chini bubagrano belai belai kheno hambai rio. 5 bosoro je bui samung tangmaya manwino nwng ano samung khlaina jora rwkha. Jeta chini ani dreams tongmani chini area o ani tenure o, ani tenure o mane jeta kaisa kaham project kwlangna muchungmani, but ani bubagra ano sujuk rwkha, aboni bagwi ang bubagrano belai kheno hambai rio. Jeta sports school tabuk construction choli tongo, je sports school waisa phano chwng omo hai khe chini Tiprasa amchai nukya kho, tini bubagrani bisingtwi nugwi mankha, stadium mankha, tei bwskango chini Haripkoro je chini sub-zonal kwtal duita, chini Haripkor kaisa, chini Ratanpur kaisa, je Haripkor sub-zonal kwtal wngna thangwi tongo. Aboni bagwi bo ang belai kheno kha tongthokjak, dakti dakti no bwskang wngnai. Tei chini bwskangni dreams to omo se chini bubagra chini dophani bagwi permanent solution jeta chini manthai soktai, jeta chini rights no chini bubagra tubunani, aboni bagwi chwng joto logi marinai chini bubagrano. Tang hwnkhe chini bubagrani jeta bini naharmung chini dophani je permanent je solution khlainani, abo chini main uddesho wngna nangnai. Tei omo hai kheno chini amchaini joto lukurokno hambai rwo. Norok ano aswk khe poito chawi norok ano hamjakmung ri tongmani bagwi. Tini kwbangma call phaikha, ang norokni call no rom maliya, aboni bagwi ang nakar sano. Kwbangma borok norok ano hamjagwi tongnai rok norok ano tei nukna muchungmani wngna. Haiphano abo norok kha ta baidi. Tang hwnkhe chwng kwbangma kwtal borokno bo chwng, kwtal rokno bo chwng jora ma rwnai. Chini je kwtal kwtal young leader rokno bo chwng borokno bo jora ma rwnai. Chini bubagra je decision namani ang bono respect riwo. Tei phainai jorao chini je leaders rokno chwng joto haikhe logi ma rwlainai. Tei ang chini joto Ramchandra Ghat ni chini lukurokno, okra chakra, cherai, ani kusu wngthung, ani maphani soman wngthung, chini joto je amchaini lukurokno ang norokno belai belai khe hambai rwo. Tang khe ang baksa jora jorao lumphuru, saphuru, nok baiphuru, jora jorao ang norok man man jorao ang sogwi mano, jora norok nogo thangwi sogwi mano, jora jora norokni kwthwi komogo wngthung, norokni je rang ri chukyani jora wngthung, ang norokno thangwi sogwi manio, nono apod bipod bwchai manio. Hwnkhe baksa baksa nukhungo ang sogwi manya hwnkhe norokno ang nakar sano, norokni jorao ang sogwi manyani bagwi. Haiphano ang kha khlaio chini phainai je chini kwtal chini candidate bisingtwi chwng joto thansa khlaiwi chwng chini leader no chwng logi ma rwlainai. Tamni hwnkhe chwng chini je leaders rok chwng joto omono kaisa kokno nangnai chini bubagrani je naharmung bono chwng fulfill khaina bagwi chini bubagra je chini bagwi decision nangmani chwng bono respect rio. Tai hwnkhe chini bubagrani bisingtwi ang hai chukya borok tini ano thanai jora MDC ticket rwkha, tei bubagra EM swnamkha, bubagra kwbangma project twi bo ano focus khlaikha. Aboni bagwi ang bubagrano belai belai kheno hambai rwo. Omo hai leader je leader ani buphani soman khe bo ano maya khlaio. Even ang jephuru bubagrani under o join khlaikha, ang jephuru bini 2019 o jephuru Congress tongphuru ang chini bubagrano ang logi rinani sujuk mankha. Amo hai kheno bubagra ano bo bwsa hai khe twi dulwi bo ano chini je swrwngmungno, phwrwngmungno bo ano je yapharkha, aboni bagwi ang bubagrano belai belai kheno hambai rwo. Tai hwnkhe chini bubagrani je muchungmani chini dophani borokno twi bo je khlaina muchungmani bo tini sapung hopung uansugwi chini bagwi khlai tongo. Aboni bagwi chini bubagrano hambai rwo. Tai chwng chini Ramchandrani lukurokno bo ang omo hai koinai chini bubagrani je decision no chwng accept khlainani bagwi. Tangwi hwnkhe chwng khoroksa leader tongo, je leader ni bisingtwi chwng bwskango chwng kwplai wngna nangnai, chini je dophani manthai soktairokno chwng manani nangnai. Hwnkhe ang haino hai chini teisa Ramchandrani lukurokno ang nono khoroksa khoroksa khe hambai rwo. Tei okra chakra ani ma phasong, ani takhuk bukhuk song, ang nono belai belai kheno hambai rwo. Tei ani kusu, ani sak salai nono belai kha kaham yapharo. Tei okra chakra no ang khulumung yapharo. Tei ang nakar sannai chini je amchaini lukurokno ang jodi kha swbaima tongkha hwnkhe, ang kebono tongo jodi norokni nangma jorao ang sogwi mani ya hwnkhe, aboni bagwi ang nakar sano. Phainai jorao chwng teibo strong leader ni chini bisingtwi chwng chini amchai chwng teibo naikoljakna twi khe chwng samung ma khlai lainai. Tei haino hai ang chini joto candidate rokno je chini 12 tarik election ni bagwi ang norok kha kaham yapharo, chwng joto pal khlai chini bubagrano kwplai khlaiwi chwng pal khe sal nuklai nangnai. Hambai. Jotono khulumkha.